Meunyoe tapeugah berlaku takluk kudrat dan iradat kepada wajib dan mustahil, sungguh kudrat dan iradat itu bisa mengadakan zat Allah, bisa mentiadakan zat Allah yang Maha Tinggi, dan kudrat dan iradat itu bisa mengadakan dirinya dan bisa mentiadakan dirinya. Hana meugawan-gawan kan? Payah tapiléh bahasa, payah tapiléh bahasa peugah. Bahasa yang bisa dipahami. Maka tiada takluk keduanya pada yang wajib, dan yang mustahil tiada dinamakan lemah dan sakit sekali-kali. Man, Teungku? Hana takluk kudrah kepada yang wajib dan mustahil, hana leumoh Allah. Hana leumoh kudrahnya. Bèk teubayang nyang meunoe. Nyan kudrah. Kudrah Allah ngon iradah Allah. Kudrah kon kuasa, maha kuasa. Iradah maha berkehendak. Tapi meunyoe maha kuasa, maha berkehendak, maha kuasa, kuasa atas segala-galanya, nyoe meunyoe kuasa atas segala-galanya, bèk hana batas kekuasaan Allah. Keu nyoe lé? Hana batas kekuasaan Allah. Tapi kok masak? Masak. Meunyoe memang kudrah dan iradah Allah nyoe hana batas, pakon hana troh kepada wajib dan mustahil? Mau jih meunyoe memang hana batas, takluk jih mulai daripada mungkin sampai kepada wajib dan mustahil karena hana batas. Nyoe deungon hana takluk kudrah dan iradah kepada wajib dan mustahil, peue hana leumoh kudrah dan iradah Allah? Nyoe pertanyaan. Muphom pertanyaan? Kudrah dan iradah Allah bunoe tanpa batas, kuasa di ateueh segala-galanya. Maha kuasa. Meunyoe maha kuasa, keu hana batas kekuasaan Allah, hana batas iradah Allah. Meunyoe hana batas, nyoe kepada wajib dan mustahil hana troh. Peue deungon hana troh takluk kepada wajib dan mustahil? Deungon hana berlaku takluk kudrah dan iradah kepada wajib dan mustahil, hana leumoh kudrat Allah? Nyan pertanyaan. Jawaban jih hana. Jawaban jih hana leumoh. Teutap kudrah Allah nyoe kudrah nyang tanpa batas. Teutap hana leumoh Allah. Teutap iradah Allah nyan iradah ateueh segala-galanya. Karena ata nyang tahsil hasilnya hana geukira, hana geukira leumoh bak sesuatu nyang memang ka hasé. Meunoe lé. Beudôh tukang peurtama. Ijak peugét saboh rumoh. Lheueh peugét saboh rumoh lé tukang peurtama, ka siap rumoh. Ka habéh ngon finishing jih ka siap. Ka sempurna 100% lheueh rumoh nyan. Óh lheueh nyan troh teuk tukang nyang keudua. Miseue nyoe contoh bak geutanyoe nyoe. Nyoe untuk peugah tahsil hasil. Troh teuk tukang nyang keudua. Nya, na roh jih keunan. Na peureulée jak peugét lom nyoe rumoh nyan? Hana, ka siap. Oh, beudôh jih jak cét sigoe teuk. Na manfaat? Miseue. Ijak peugét sigoe teuk ata nyang ka lheueh peugét nyan. Na manfaat? Hana jih sikaleuh. Maka meunyoe ijak peugét hana manfaat, toh tukang nyang keudua hana ipeugét lé rumoh nyan, na ikheun tukang keudua bangai? Hana kan? Hana cit. Bantok jih ka lheueh ipeugét lé Timun. Ha, Timun tukang, ka lheueh ipeugét. Tok si abang, si abang pih tukang cit. Ikheun lé teubiet, "Oh, bangai dak kah bang, pakon?" Timun lheueh peugét, ikah na kapeugét. Apa kupeugét ka lheueh peugét jih? Maka hana bangai si abang bak hana cuke. Maka kepada yang sudah hasil itu tidak dibutuhkan lagi untuk menghasilkan. Ma dengan tidak menghasilkan yang sudah hasil itu, hana geukheun leumoh, leumoh ureuëng nyang keudua. Nyang meunyoe bak tanyoe. Maka, ya, zat Allah cit ka hasil. Nyang wajéb bak Allah cit ka hasil, cit ka wajéb. Nyang wajéb bak Allah kan cit ka wajéb. Ya. Hana bisa lé, tapi hana. Cit ka wajéb na nyang wajéb bak Allah. Nyang mustahil bak Allah, cit ka wajéb hana. Nyoe hana tawar-menawar lé. Nyang wajéb bak Allah cit wajéb na. Nyang mustahil bak Allah cit wajéb hana. Ma deungon hana roh kudrat keupada nyang wajéb dan keupada nyang mustahil, nyang memang ka wajéb dan ka mustahil, na geukheun kudrat leumoh? Hana. Pakon ata cit ka hasé buah leumoh kudrat. Lagèe contoh meunyoe cit ka lheueh ata jih, peue pasai ureuëng nyoe leumoh. Jih cit ka lheueh hana payah peugét lé. Maka nyang wajéb bak Allah cit ka wajéb. Peue pasai leumoh kudrat? Gara-gara jih ka wajéb. Peue pasai leumoh kudrat? Gara-gara nyoe ka mustahil. Maka hana jeuet keu leumoh kudrat, hana jeuet keu leumoh iradat, gara-gara hana taklok kudrat keupada nyang wajéb dan mustahil. Ya. Ka tanah. Nyoe lapéh keudua nyoe. Ya, kon lé apa ujuk kita makan. Ileumèe nyan kon untuk peuna ngon peuhana, karena ilmu bukan sifat yang memberi bekas. Nyoe beda jih, nyoe dasar phon meunoe. Pakon tapeugah lagèe nyan keupada kudrat dan iradat? Karena kudrat dan iradat sifat yang memberi bekas. Sementara ileumèe kon. Tapi sesuai ileumèe. Ata yang diprogram oleh iradat dan yang dijadikan oleh kudrat itu sesuai ilmu. Tapi ilmu itu bukanlah saboh sifat yang memberi bekas. Ya. Nyan ilmu sifat inkisyaf, terbuka. Jadi Allah geuteupeue nyang wajéb. Meunyoe ileumèe, nyan taklok keupada wajéb dan mustahil. Taklok. Terbuka bak Allah Taala tentang sesuatu yang wajib dan terbuka bak Allah sesuatu yang mustahil. Maka Allah geuteupeue sifeuet droe. Nyan meunyoe hana taklok pih gura. Kon gura nyan meunyoe hana taklok. Kon ka lheueh peue-peue takheun dia. Allah hana geuteupeue sifeuet nyang wajéb bak droe. Meuka kon. Dan hana geutu'oh lé Allah Taala pakriban, pakriban droe. Nyan hana mungkin. Nyan hana, meunyoe ileumèe hana taklok keupada wajéb dan mustahil. Maka jika ditaklukkan keduanya dengan keduanya, Niscaya lazimlah, karena bahwasanya atas takdir ini harus ia takluk dengan mengadamkan diri keduanya, tetapi harus mengadamkan Zat yang Maha Tinggi. Maka apa kekurangan dan kebinasaan yang terlebih besar daripada ini takdir yang fasid? Ya, yang membawa kepada bertukar hakikat. Ya, na teukeudi saboh tu. Meunyoe tapeugah, na takluk bak wajéb ngon mustahil. Sungguh kudrat nyan takluk ateueh droe. Ma kudrat ngon iradat kan sifeuet wajéb bak Allah. Artinya kudrat dan iradat itu takluk kepada wajib dan mustahil. Ka jelas kudrat dan iradat itu takluk atas dirinya. Karena jih termasuk ke dalam yang wajib. Ya. Maka kudrat dan iradat bisa mengadakan kudrat dan iradat dan mengadamkan kudrat dan iradat. Jawab mana? Kudrat dan iradat bisa mengadakan kudrat dan iradat, bisa mengadamkan kudrat dan iradat. Atau kadang-kadang watée geupeugah lagée nyoe, na iktireu ureuëng. Na ureuëng nyang peugah meunan sehingga geupeugah nyoe untuk geupoh ata nyan. Lagée meucawo. Kon, nyoe kon meucawo nyoe. Kon lagée meucawo dipikir ata lagée teupitah aja. Nyang keu nyan, jinyoe geupeugah nyoe untuk mangat bék meucawo geuh. Bék meucawo ulée-ulée, hana lagée nyoe. Peugah. Ha. Bék meucawo-cawo. Karena watée geupeugah lé teungku, geuteukeudi saboh-saboh surah. Nyoe lagée nyoe geuteukeudi saboh surah. Kadang-kadang untuk geupoh surah salah. Nah, untuk geupoh surah salah. Ma lagée geupeugah nyoe. Ya. Maka apa kekurangan dan kebinasaan yang terlebih besar daripada ini takdir yang fasid? Kenapa? Meunyoe lagée nyan tateukeudi, meunyoe tapeugah berlaku kepada, berlaku takluk kudrat dan iradat kepada wajib dan mustahil, sungguh kudrat dan iradat itu bisa mengadakan zat Allah, bisa mentiadakan zat Allah yang Maha Tinggi, dan kudrat dan iradat itu bisa mengadakan dirinya dan bisa mentiadakan dirinya. Ma meunyoe nyan pernyataan, itu adalah satu pernyataan yang terlebih fasid, yang terlebih binasa daripada segala pernyataan-pernyataan yang lain. Nyang keuneuk peugah. Nyang keuneuk peugah nyoe kumpulan. Nyoe haba nyoe, haba salah. Haba yang membinasakan dan binasa jih paleng rayeuk terjadi bak takdir nyang lagée nyan. Maka jangan sekali-kali tanyoe beranggapan lagée nyang ka lheueh geupeugah nyan. Ya. Maka tiada harus bahwa kita kata Allah Ta'ala itu amat kuasa atas yang wajib dan yang mustahil. Ya. Nyang hanjeuet kheun meunan. Allah Ta'ala sangat kuasa di ateueh nyang wajib dan mustahil. Pakon? Ni takheun lagée nyan teuk, timbul kesimpulan pernyataan geutanyoe salah. Atau kalau nyang takheun leumah, leumah Allah Ta'ala daripada yang wajib dan mustahil. Nyan hana cit. Ya. Dan karena tersembunyi makna ini atas setengah daripada orang yang dungu, daripada orang yang bid'ah. Nyan, kok mau tak? Pakon geupeugah, karena na ureueng peue dah dungu ngeut. Dungu peue? Dungu ngeut bangai. Dumpeue jeuet. Nyan bak ureueng-ureueng ngeut, bak ureueng-ureueng bangai na surah nyan. Maka bék teubawa tanyoe ngon surah nyan. Bak ureueng-ureueng bid'ah na ipeuteubiet pernyataan nyang lagée nyan. Maka bék tanyoe teubawa deungon pernyataan lagée nyan. Maka geupeugah lé Teungku. Geupeugah kon untuk geupeutôi, tapi geupeugah mangat bék teubawa tanyoe ngon pernyataan nyan, karena nyan salah. Ya. Ya. Maka berkata ia bahwasanya Allah Ta'ala kuasa ia bahwa mengambil akan anak. Ya. Karena jikalau tiada kuasa ia atasnya, niscaya adalah ia lemah. Maka tilik olehmu akal orang yang bid'ah ini, betapa lalai ia daripada barang yang lazim akan perkataan yang jahat ini, akan beberapa kebinasaan yang tiada masuk di bawah waham dan tiada waham orang yang berakal, bahwasanya ini, yakni tiada takluk kudrat dan iradat akan keduanya itu lemah. Ujong jih brat nyoe, meunyoe lagée nyan tapeugah. Ya. Sampai teubiet saboh pernyataan daripada ureueng awak-awak bid'ah nyang bahwa, ya, iteubiet pernyataan nyang bahwa Allah Ta'ala kuasa. Kuasa geumeuneuek. Kuasa geumeuneuek. Nyan meuaneuk nyan kan bekas daripada kudrat dan iradah. Na aneuk ngon hana adalah bekas daripada kudrat dan iradah. Maka meunyoe taklok kudrat, taklok kudrat dan iradah kepada wajib dan mustahil, watée dipeupanyang, iteubiet teuk-teuk bahwasanya Allah Ta'ala kuasa untuk meuaneuk. Karena meunyoe hana kuasa meuaneuk, sungguh kudrat Allah Ta'ala leumoh. Tingkat meuaneuk mantong hana kuasa. Leumoh berarti. Nyan iteubiet pernyataan. Maham awai. Maka ujong jih meunyoe ka beutôi lagée nyan kan ka beutôi awak Nasrani. Hanjeuet tapeugah, hanjeuet tapeugah, Allah tidak beranak. Karena bak segi kudrah dan iradah itu mungkin. Meunyoe mungkin pajan, meunyoe kudrah dan iradah takluk kepada yang wajib dan mustahil. Nah. Nyan hana soe teupis nyan teuh. Akan iteubiet pernyataan nyang model-model lagée nyan. Maka Allah hana meuaneuk, na leumoh? Hana. Hanjeuet takheun Allah leumoh gara-gara hana meuaneuk. Pakon? Karena meuaneuk bak Allah itu mustahil. Bak nyang mustahil hana berlaku kudrat dan iradah. Kan? Nyang keempat ujong. Apa ikon kudrat dan iradat hana diduek bak wajib dan mustahil, kan? Dan kudrat